Tepuk tangan dulu. Malu beli baju siang. Ayo, ayo. Tiang jelema niki ampun ngejong. Berpikir tepuk motor gedé. Kéngkén. Beli di Bali makuli, sambil ngantos sanget tiang. Di Subangé tiang tamat, ngelah umah pedidi. Ya Allah. Eh, ada semangat gitu loh. Eh, cang foto. Hah? Malah cang lelek gitu doang. Kéngkén cara sama kilat gitu. Tapi luar biasa sekali, tepuk tangan dulu untuk Tanah Festival. Udah malu gedé jadi menggerunjungan, kéné. Benar, tuh ada ngajikan di budaya Bali, ini ada seniman-seniman muda, seniman monang, seniman ya, beli. Yén sing ada pecinta seni, sing kalau main, ya. Apa ya, Pak niki? Oh, ingat, beli, oh, ingat, ingat. Apa ya, Pak niki? Oh, ingat, nah. Yang muana ukir, Pak. Oh, artinya inspirasi seni. Lo inspirasi seni, Pak. Pak, Pak, ampunang kita masang, Pak, lah patut yang beling sama. Udah bulan juga, Pak. Hah? Setahun dah. Setahun. Saya lekat-lekat. Mani lekat cepot bisa godel. Abi sing kéngkén. Ah, oke, ya. Bing ngibur jadi. Ah, ngibur kan, ben ngibur. Lo joget nih. Eh, ini. Mau gedé, mau gedé. Jadi apa beli bisa? Hah? Gending gedé ulik. Apa tuh? Judulnya Raka Sida. Oh, benar, benar. Ada sini uli Raka Sida judulnya itu. Karena ada uli. Ah, apa? Apa bangkong sama balé banjar? Apa bangkong balé banjar suka? Nah, toh. Nah, yén sing kéto yén bangkong sama gula kencing manis ya. Sehingga kéto gendingnya sekan, nah, ini namanya ini uli iki ada sinampura nih. Anak, anak. Beli. Nah, lo ngerti kan lo, tanya, tanya apa? Ya, dah. Tangap, tangap, tangap. Banyak ramé. Maaf, kok para penabuh? Silakan. Oh, tukang kendang. Tuh, Pak, yuk. Ah, tuh, ya, tuh. Maksud tuh, itu tuh. Ngantuk, cepot, yuk. Ini beli res kedua pesak kan sama, nah, nah. Anjang, ya, tuh, ya. Eh, ya. Ya, Gus, ya. Ya, tuh, tuh. Ah, begini, begini, begini. Ah, judulnya Tangap, Tangap. Aduh, beli guminé panas jati, lemahné dapat nasi ongkar, yén takut apa ku belum melepas, yén melalung kata jangan rebut tidur. Apa buat lagu jalan yang memilih pernikahan barat? Coba tawang lagune galak-galak. Nanging beli. Sing apa nih? Hah? Apa sih? Lanjut, ah, gini kali. Yén tiang nyari punyan bakal aneh. Beli kok dadi dangap-dangap. Stop dulu, stop dulu. Moné gedé dangap-dangap, mungkin gedé punyan cepako. Dia kan gedé dangap-dangap. Ih, siapa bilang gedé? Lihat kan dari mana gedé? Orang saya artis tahu. Lihat kan kayak Dewi Persik. Waduh. Di mana ya gedé? Kakinya. Cuma bongkol aja. Ah. Apa bedanya? Ulang, ulang, Ibu, ulang, ulang. Yén tiang nyari punyan cepako aneh. Beli kok dadi dangap-dangap. Kéngkén dangap-dangap beli. Maketut nyangkutin déwék adi. Buka, buka, buka. Yén tiang nyari pun bisa sampai apa dalam. Beli dadi tukang kompor. Kéngkén tukang kompor beli. Itu. Né suba ida dané sareng sami. Rasa. Eh, nah malu beli. Né artiné suba ida dané sareng sami untuk yang wanita-wanita benyam-benyam benahan milih kéné truna-truna. Lamun suba milih ané klecis-klecis né gigis, coba pilih ha. Eh, nawang artiné. Apa tuh? Lamun suba klecis-klecis gigis, artiné bebikin bangka tuh. Bikin aturan kamar dia pasti coba pilih ha, ané sitang-sitang boleh. Oke. Né cara dia berjaket ya. You apa? Eh, you apa? You ling bijak. Oh, Indonesia. Indonesia. Ah, tahu tuh. Indonesia, kamu tahu laklak buat? Hei. Oh, sampean gantung yo. Apa? Sampean gantung. Apa sampean? Laklak buat. Eh, ini kan ada kan laklak. Ada yang pun. Oh, ini antara hidup-hidup sing nawang ajak lengeh nih. Tahu? Eh, nak tahu? Tahu laklak pun? Ya, coba yuk. Coba, ayo laklak. Oh, ayo laklak. Eh, beli. Pang sing ngenal kasep, nak liu ada hibur-hiburan. Aduh. Eh, suba ngajegang banyak, banyak. Ajah jani pang sing ngelah kasep, beli. Bener. Jani ngaturang ayah dini. Mapanang uling gumi buahan Tabanan ngaturang ayah. Aman ngaturang ayah, itu. Generasi muda Tabanan masih yang beli, jadi joget. Oh, joget, joget. Ini dari sareng sami ngiring aturang ayah sareng titiang dumugi kepulihan kerahayu, kerahajengan keselamatan. Iya, iya. Joget tumbung suling kayu dulu. Alang pengibang, alang dut. Ané truna-truna nah. Ané truna-truna. Lamun ané suba tua-tua nyén bangka ya kan. Oh, bisa. Ini, Pak, pergi, Pak. Ayo, sini tangan. Sini tangan. Iya. Ayo, sini. Softly, softly. Mai, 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 ngayah, ngayah. Ayo, ayo. Tepuk tangan dulu. Ayo, ayo. Barong, barong. Nah, barong, barong. Barong. Eh, itu, barong, barong. Barong, barong. Nih, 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 naik, naik. Ayo, ayo, ayo. Ah. Naik, naik, naik. Ah. Iki baju biru iki. Ah. Nih, nih, jadi barong, yang, yang, tuh. Aja ya. Wah, itu barong, itu barong, itu barong. Coba tangan dulu, itu bener aja, ya. Ijo lakon nyonyon yang nih. Terus dulu tuh. Apa keles di muka ke kuri lakoné? Ijo lakon. Eh, baju biru. Pasti lemak sana. Mai apa? Mai. Eh, ya, ibu bung. Mai apa? Aku bencong, aduh. Eh. Wah, eh, mai apa? Mai apa, mai apa? Oh, iya, iya, iya. Eh, Ida dané sareng sami, bénjang-bénjang cingak nih. Drika jogéd lanang, napi istri, aéng ajak nyonyo baju biru beton. Dia malah bang diukut, diikut, aéng ajak nyonyo dari belakang. Oh, jelas-jelas tadi orang landung kok ini. Aéng. Eh, Gus, bénjang-bénjang cingak nih. Jogéd nika lanang napi istri? Niki dengan tiang. Ini, ini. Apa isi tengah itu? Ini kecréknya lagi. Ini sih, isi kecrék. Anu kéné san baca bos. Eh, baju biru. Bener ngomongnya. Eh, kéné bukan aja. Eh, katanya. Eh, kata. Eh, lihat nih. Eh. Nih, bagus céléng masih buang. Lu tawang kéné jogéd nu kafe, aéng udah jet. Ah, satu apa? Dona jet kerja apa? Rame lo kan ini. Kamu di kamar mandi yang ikhlas, tenang. Ah. Dia ke kamar mandi, lah. Apa salah tuh, pas langsung, tuh. Oh, benar. Tuh, gua laku jadi. Apa tuh, betul? Apa mesti nyusul sebelah kiri tuh? Apa ya, apa? Apa tuh? Kenapa, Bang? Celak, duduk aja jauh. Ah. Tapi luar biasa, tepuk tangan dulu saya sama Topiang sareng sami. Untuk tamu mancanegara, terima kasih banyak. Ah, thank you. Ah, Perebus. Mirip ada kak, boleh. Singgih Ratu Hyang Begawan. Ah, iya, iya. Eh, busan majadi ngebondres tadi kalau narang tadi. Ayo, ayo, terus, terus, terus. Ayo, ayo, tunjuk dening para sisya.